Caballero, ¿cómo suena tu bala? ¿Cómo suena tu alma, caballero? Tomamos la leche. ¡Sí! Ya no me seduce el efecto de la droga. Se hace el rey misterio, el marito. Pará, flaco, pará. Ah, ¿por qué mostraba las bombas? Todo se siente raro. Sí, ¿sabes lo que siente raro también? Que algún día voy a pelar el culo así bien violentamente. Estás como la tarotista de Pernuel. Tirame las cartas. Pelado, merquero. ¿Qué edad tenés? Ok, lo voy a decir, pero no se rían, ¿ok? 14. ¡Wow! ¡Pah! Margim, ¿te vieron muchas fotos en la AGS o fui el único real? Lukaku, amigo, ¿puedes hacer un edit como que soy tu re ídolo? Callate y poné Shakira, pajero. Bueno, alguna vez le conté que en un grupo de WhatsApp de una clase de mi hermano, creo que fue, uno puso que no sé, que no se había podido presentar a una clase porque se había muerto el abuelo o algo de eso. Y uno le puso foto del fiambre, no te creo. Ese sí que es el prime. Ya lo contaste, listo.